Helo. Heddiw yma dyn ni am gynesu fyny o top, o gwmpas y sgwydda, ac yna dyn ni am gweithio o gwmpas y sgwydda. Felly, dewch i ni gynesu fyny. Mae'r pen yn troi o un ochr i'r llall, a dwi eisiau chi trio mesur faint o droad sydd gynnwch chi i gymharu ar chwith ac y dde. Felly, os hwn ydy'r canol, dwi am droi'n chwith. Gweld faint o symudiad sydd gynno fi, ac yna nôl i'r canol, ac yna troi i'r dde. Ac yna dwi am gwneud unio'r un peth efo'n llys dwi'n mynd drosodd i'r ysgwydd. Felly, llys drosodd, a dwi'n teimlo yr cyhyra yn ymestyn, nôl i'r canol, ag i'r ochr arall. Ac yna dwi am edrych i lawr, a dwi'n teimlo'r cyhyra yn ymestyn ar cefn yng ngwddw, ac yna dwi'n sbio nôl i'r canol, a cofiwch peidiwch torri'r gwddw yn ei hannar, dwi eisiau chi edrych i fyny. Dwi'n teimlo'r cyhyra ar blaen yng ngwddw yn ymestyn ac yn ôl. Felly, eto o'r cychwyn. Troi i'r canol, clust, canol. Ac yna edrych ymlaen, i fyny, ac yna just edrych i fyny am y to, bod yn hynod o ofalus i beidio torri'r gwddw yn ei hannar, ac yna i lawr. A beth am gweithio gwmpas y sgwydda? Llaw at yr ysgwydd, i fyny. Felly cofiwch, dych chi'm yn gorod sythu'r penelyn yr holl ffordd. Os oes na'n hawster, mi fedrwch chi wrth gwrs. Ond hanner ffordd os dio'n anodd. Ac yna codi a symud yr ysgwydd yn ôl. Ac yna rowlio ymlaen. A mae hwn yn creu symudiad trwy'r asgwrn cefn hefyd. A mi fedrwch chi, fe fath a breichiau tren, symud y corff. Ac yna dyn ni am ddefnyddio'r cania. Byddwch yn ofalus rwan pan dyn ni'n defnyddio tyniau bwyd. Dyn nhw'n drwm iawn beth bynnag de, ond mae o'n rhoi ffocws gwahanol i chi ar y symudiadau. Felly dwi jyst yn mynd i agor yng nghwysa chydig bach. Dwi'n mynd i gorffwyso un braich ar yng nghoes, ac yna dwi'n symud y braich i fyny ac i lawr. Ac os dwi'n gwneud y symudiad yma wrth troi'r ochr, a creu lle i'r braich symud, mae o'n gwneud o'n haws. Os oes gennych chi broblem efo'r ysgwydd, cofiwch mae bawd i fyny bob amser mymryn yn haws i wneud. A dyn ni'n symud yr braich yn ôl ag ymlaen, a cofiwch os symudiad bach, ydych chi'n medru wneud na ni'n oce? Da ni'n gorfod gweithio ar y corff sydd gynnon ni heddiw yma. Ac yna mi fedra i fynd ar braich yma allan i'r ochr hefyd. Ac wrth i fi gorffwyso i lawr, mae o chydig bach yn haws i fi weithio'r braich ar ysgwydd. A cofiwch, falle bod fi'n gwneud sawl symudiad, mi fedrwch chi wneud 2, 3 neu 4, ac yna gorffwyso. Ac yna dwi am troi'r ochr arall. Dwi'n hynod o ofalus i gynnal yng nghefn pan dwi'n gwneud y symudiad yma hefyd. Felly, bottom ball i mewn mom mymryn, achos os ydych chi'n tynnu'r bottom ball i mewn, mae hwnna medru ymharu ar y cefn. Mae yna lot fawr o sôn ar y cyfryngau, ar y social media, bob dim ynglyn â gweithio co. Wel, does na ddim un gyhyr sydd yn co o gwbl. Cymysgedd o gyhyra sydd yn gweithio o gwmpas canol y corff. Felly, na gyd dyn ni'n gorfod wneud ydy tynnu bottom ball i mewn, jyst mymryn bach i gynnal y cefn, ond i beidio ymharu ar siap naturiol y cefn. Braich allan i'r ochr. A dwi'n teimlo'r cyhyra'n gweithio, hefyd dwi'n teimlo'r ysgwydd yn symud. Ac yna, nôl i'r canol. Mi fedrwn ni hefyd ddefnyddio'r tyniau i symud i fyny. Felly, mi fedra i ddefnyddio'r braich, plygu a sythu'r penelyn, fel hyn, ond hefyd mi fedra i droi y tyniau. A mae hwn yn symudiad eitha anodd i rai, achos fel ydych chi'n troi'ch dwylo allan, ydych chi'n gorfod trio symud eich sgwydda hefyd. Dwylo i lawr, dwylo i fyny, ac yna dwi am adael chi rwan wrth symud y tyniau, y caniau i fyny ac i lawr. Felly, gobeithio ydych chi wedi mwynhau gwneud yr ymarferion yma hefo fi heddiw yma. Hwyl!